Okay, thaketha zwi ndi Maxim Lamel. Muṅwe ane antiviliniki khou mu ṱoḓa nga maanḓa. Ende nthembeni ndi ḓo zwi ita sa joke. Zwino a huna uri sa mpfare. U zwi pfa musi. Ho, well. Sedzani uri ndi nnyi? Khararusi Grua loser. Hey, Karas Maxim Lamel. Ni khou vhonala no. Ndone akabadi? Ndi a zwi ḓivha. Nda ni khou ri khamusi ndi ḓo vhonala sa tshiṅwe tshidaela na mufolane. Oops, zwino mara zwi ngo to ralo. Ndi zwavhuḓi u sea, ni a zwi ḓivha? Ayo ndi ayo. Ni khou ḓi mbumbula girlfriend yanga Valentina. O vha ene captain ya team yashu. Ende o vha o duma nga maanḓa ngei tshikoloni. Khou zwi humbula. Ndi zwavhuḓi mu vhona Valentina. Ho itea mini nga ini gru? Ende miloro yaṋu no tou i hwedza ngo tou puf puf, he? A thi ḓivhi kharali ni sa ḓivhi mara ndi tonga ndo zwi kona u tswa ṅwedzi. Zwa vhukuma ni khou amba u ḽa ṅwedzi? U khou shuma uyu. Ndo vha ndi khou humbela attention ya vheiwe. Vho ṱanganedzwa Lisi Passborn Alumina. Zwino nga u bonya ha ḽiṱo Alumina yo winaho trophy ya gold na ṅwaha ndi mugudi ane nda mu funa Maxim Lamel. Mini mara ni tani mara. Ndi a themba noṱhe ni a zwi ḓivha zwa uri ndi na zwiṅwe zwithu zwihulwane nga maanḓa. Farane henefho maanḓa a bete. So mungana wanga wa tshidaela i khou ri mini ngazo, ha? Well, ndi nga ri ni under arrest. Ni khou tea u vhonana na Anti-Villain League. Wow, a thi vhoni nga heyi nḓila muhulwane. Yeah, farani hafho. Dzhenani. Ni fara. Hai mabana, hezwi zwithu zwi khou ḓo vhifha nga maanḓa. Bvisani zwanḓa zwaṋu kha nṋe. Ai, ai, ei. Yeah. Hezwi a zwi ngo fhela. Ni ḓo dzulela u ṱwa ni na Avian u ni lamulela tshidaela. Ipfani maipfi anga. Ndi khou ḓo fhedza nda shavha dzhele. A zwi ngo ita. Vhifha ngo to ralo.